Setelah ini sudah kita gantikan yang baru. Oke, fix aman semua. Фотография твоя горят Terus kan? воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая Alhamdulillah 2 mesin sudah baik. Tinggal ini 2 mesin lagi. 2 mesin ini satunya LG. Tinggal 80% ya, karena masih ada yang bagian bolong belum bisa ditambah.